Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты схорзӕхджын кодтой Ног азы бӕрӕгбӕтты агъоммӕ. Сарӕзтой сын концертон программӕ. Ирон эстрадӕйы артисттӕ сын сӕ бӕрӕгбон барӕсугъд кодтой. Мадзал сарӕзта хӕрзаудӕн фонд «Рука помощи», зӕгъгӕ. Ветерантӕн скодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Уымӕй уӕлдай ма акцийы бацархайдтой скъоладзаутӕ дӕр. Ветерантӕ сын радзырдтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цауты тыххӕй. Зӕгъӕм, Мӕхъиты Исрафил архайдта Сталинграды тохы Украинӕ ӕмӕ Молдави фашисттӕй суӕгъд кӕныны мадзӕлтты, стӕй ма Румыни, Венгри ӕмӕ Австрийы зӕххыты цы тохтӕ цыд, уыдоны. 2015 азы йӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путин схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 70 азы юбилейон майданӕй. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладӕн ахӕм фембӕлдтӕ сты тынг вазыгджын. Абон у не мбӕлд кӕстӕрты ӕмӕ хистӕрты ӕмбӕлд. Куырыхон адӕм рымбырд сты абон Ног азы размӕ. Ӕмӕ кӕстӕртӕн уый стыр зонындзинад у. Уымӕн ӕмӕ нӕ хистӕртӕ хӕсты чи уыди, уыдон бирӕ зонындзинӕдтӕ ратдзысты кӕстӕртӕн. Стӕй хӕсты чи уыди, уыдон бирӕ федтой, бирӕ зонд намыс хӕссынц семӕ.